Lamsogo jotono Swrangchatini Kokborok koktwmao ang nongni logi tongo Gracie, tabuk jorani Kokborok koktwmarok wngkha. Police tei CRPF ni bwskangono BJP tei Congress urpati laikha. Kubun pharsing Congress ni bwkhaktwi thaitham bom khitarjakha BJP ni bwkhak. Yagulo police ni bwkhak tei silai guli kokjakha. Tong kwchang tubuna bagwi police kwrak yapri sena nangkha. Police tei CRPF ni bwskangono BJP tei Congress urpati laikha. Kubun phaising Congress ni bwkhaktwi thaitham bom khitarjakha BJP ni bwkhak. Yagulo police ni bwkhaktwi silai guli kokjakha. Tong kwchang tubunani bagwi police kwrak yapri senani nangkha. Patimung Bishalgarh amchaio BJP tei Congress ni bisingo belai kheno urpati laikha, tungphlan laikha. Hor bwtharnai Brindia malkhung sudino swbaijakha. Khorokba hor bwtharnai Brindia sak derama koktwma kasai phaikha. আমরা কলেজে পরে, আমরা দাউদখানাতে কলেজে পরে আমরা শুনেছি, সঙ্গে সঙ্গে আমরা গাড়ি নিয়ে আইছি। আওয়ার পরে স্পটে যাওয়ার আগে এখানে সামনে দাঁড়া করেছিল, তারা আমরা এই হাত দিয়ে দেখাইছে যাওয়ার লাগে। তো আমরা সঙ্গে সঙ্গে স্পটে যাওয়ার পরে, স্পটে যাওয়ার অনেকটা আগেই গাড়ি টানে আসিল, টানা থাকা তারা রানিং অবস্থায় তারা হিয়ান থেকে এসে গাড়ির মধ্যে মোটা মোটা লাঠি, রড, শাবল দিয়ে মানে কে, কে এটা? কে, তারা কে? পাবলিক, এমনি তো চিনি না। তারার হাতে কোনো রাজনৈতিক ফ্ল্যাগ ট্যাগ আছে তো কিছু? আমি লাঠি, শাবল আছে কিন্তু। আপনার সাথে যে জায়গাতে ঘটনাটা হয়েছে, জায়গাটার নাম কি? জায়গাটার নাম বাইপাসের মুখটার একটু আগে। এটা উত্তরা, উত্তরা। আপনাদের কর্মীর উপর আক্রমণ করা হয়েছে? আক্রমণ হয়েছে এবং কাইটে হসপিটালে নিয়ে গেছে। Teliamura bwkhaksini sikla kokthumnai Rahul Palni bini buma thwimani koktwma manwi swrang salo bini nogo thangkha Tripura Journalist Union ni haste committee ni tangkwrak eba Agartala Press Club ni tangkwrak Pranab Sarkar. Teliamura bwkhaksini sikla kokthumnai Rahul Palni bini buma thwimani koktwma manwi swrang salo bini nogo thangkha Tripura Journalist Union ni haste committee ni tangkwra eba Agartala Press Club ni tangkwra Pranab Sarkar, News Today Electronic Media Channel ni bugra Surojit Pal tei Search India Electronic Media ni bugra Monish Saha no khobwi Tripura Journalist Union ni Teliamura bwkhakse committee ni adongrok bini nogo thangwi Rahul Pal tei bini baba Nibaran Chandra Pal ni logi kwbangma kokno twi kok salaikha tei thwijaknai nukhungni borokno kha khamung yapharkha Agartala ni thanai Tripura Journalist Union ni adongrok. আর একটা ইয়ে করেছে। Khoroksa umor soksukya butharjakha. Patimung Gandachara bwkhakse Roisabari thana bai khopjak Ratannagar bridge ni Rojaparao. Osini Ucharparani tongnai Joton Joy Tripurani bwsajla bisi 7 umorni Kopi Joy hatini phirok tongphuru nok ganani kheto-o ghugra yong romna hinwi thangmani kheto-o. Khoroknwi butharjakmani patimung kirikoro tong kwchang wngya khu swkangno haino hai khoroksa umor soksukya chwrai butharjakha. Patimung Gandachara bwkhakse Roisabari thana bai khopjak Ratannagar bridge ni Rojaparao. Osini Ucharparani tongnai Joton Joy Tripurani bwsajla bisi 7 umorni Kopi Joy hatini phirok tongphuru nok ganani kheto-o ghugra yong romna hinwi thangmani kheto-o. O amchaini Chandra Joy Tripura, umor 22, nok Mohinjopara, hatini kiphil tongphuru lama himtwtwi sai tongmani khoroksano tanna hinwi. Kubui kubuino amtwi wngkha. Kopi Joy tei khoroknwi gugra yong romna hinwi thango. Chandra Joy borokno nugwi khoroksani yakni da tubuwi Kopi Joyni totra tankha, logi logino hao kwlai thangkha. Hatini kiphil phuru Kopi Joyni logi bini bwrwichwk nanabo tongmani. Bini nanani chirikma khorang khwnawi amchaini lukurok phaikai nugwi mankha bisi 7 umorni chwrai Kofi Joy totra raja khe hao kwlaijak. Amchaini lukurok Chandra Joyno patima thaiono romwi tonikha. Yagulo Roisabari thanao koktwma rohorkhe thanani OC Chaitanya Riyang, Palash Dotto tei bwkhakse police officer Bapi Debbarma mang kwthwi twlangwi Gondachora bwkhakse sakhamnogo riwi rohorkha. Tini srang saldiborni damsao postmortem khwlaiwi Kofi Joyni mang kwthwino nukhungni borokni yago yapharikha. Chandra Joy Tripurano miya Ambassa Kulai sakhamnogo refer khlai rohorkha. Bo sak naijak tongma bagwi bini mungwi tabuk phano mamla khlaijakya kho. Bono se baini nukha khe, phaiwi nukha kha, baini nukha kha, chini nukha kha, chini nukha kha, aswk kha, o kokti chini nukha phunui no, yo busu yom dalo di se, bo nukha kha se, bono moriya se, aswk tang. Oh, ai kya tongo? Bono tang khe, bono tang khe se, tobwi no gna, kokti khe se, kok phung bak se, kok phung kok phung. Ali ya. Ali kok kha, aswk na. Nungni muksa da bijak se, da bijak se khe, ko kuchak ya ba to khe. Nini nukha bwsa hasa? Okno hasa ya la. Okno hasa ho, wat sino sa tongo. Obo bai nukholiya. Ma para man khe, na tongnai khe? Keno, Osipara. Osipara. Beo tangnai sanle? Beng ko sakani. Ma para. Para bung sa bung, para bung. Para bung maya? Mohini para. Mohini para. Mohini para se. Uno bung ta tang kha, nuru kha, to kha, to kha, lai bera kha, ri to bo. Abini sanga thibe hobe nuja. Kokung bagwi se, sobo ne kokung bai se, asma sobo sido hibala, sobo full to banga, umte, ali yo. Nai bala gna bukto. Gna bukto kha amna, nai to mole re te ke layum ko phela, re bohum ko to phela phela. Age to phune phune nai sukai la phune. Oh, তার মানে বমি মানে না। রতননগরে একটা বাচ্চা ছেলেকে মার্ডার করে দিয়েছে। তারপর আমরা সঙ্গে সঙ্গে ঘটনাস্থলে যাই, গিয়ে দেখি 7 বছরের একটা বাচ্চা ছেলে, যার নাম কাফিজয় ত্রিপুরা, বাবার নাম যতনজয় ত্রিপুরা। আর তাকে গলা কেটে হত্যা করে ওই অশ্বিনী রোয়াজা পাড়াতে রাস্তার সাইডে ফেলে রাখা হয়েছে। তারপর আমরা তাকে গন্ডাছড়া হসপিটালে পোস্টমর্টমের জন্য শিফট করি। এবং পাশাপাশি জানতে পারি যে হত্যা করেছে, তাকে লোকাল পাবলিক কিছু ম্যানহ্যান্ডেল করেছে, যার কারণে তাকেও হসপিটালে শিফট করা হয়েছে। সে বর্তমানে কুলাই হাসপাতালে চিকিৎসাধীন আছে। তো চিকিৎসাধীন, এর ডাক্তারবাবু তাকে ডিসচার্জ করার পরে আমরা আমাদের কেস কানেকশনে তাকে অ্যারেস্ট করা হবে। Party ni mungwi rang chakha Kanchanpur Division ni IPFT party bigra nukhung rok hapangni nok manmani abono dol thumwi mini ATM machine logio twi bigra nukhungni thani rang nahare chalaikha. Party ni mungwi rang chakha Kanchanpur Division ni IPFT party bigra nukhung rok hapangni nok manmani abono dol thumwi mini ATM machine logio twiwi bigra nukhungni thani rang naharwi chalaikha Minister Prem Kumar Reang tei IPFT party Central Committee ni Working President ni aro o rang thumlaiwi tongkha hapangni nok mannai bigra nokni thani. Tipraland tubunai hinwi dophani bagwi samung tangnai hinmani netarok se omohai bigra rokni thani rang khaklai chalai tongkha. Phainai salo omohai borok rokno tei waisa chongmari o kwplai khlai tubukhe lukurokni manthai rokno bwswk kasuwi chano. Omo da dophani bagwi samung tangnai rok wngkha. Wanama singsa omohai leaders nukjakha IPFT Kanchanpur Division o. Beneficiaries rok saimanya kho nokni rang hapmani, phiyaba Kanchanpur ni IPFT ni leaders rok hinjaknai rok khe mini ATM logi twiwi khaprum laijak nogo. Hatini beser basar thangwi rang naharmani mangpili kasai phaikha. O patima thai wngkha Kanchanpur Doja RD block ni bising khopjak South Tripura ADC village. Khang phai bung khang phai khe chwng rung khang no rinai tang phula maya la phula yan sa ha. Sono rung rinai? Kinje bo khang lanai rok no rinai ha. Abo khiren song no rinai ha ke je bro khang phai mo ba bro se la phai ke. Nang bukti party ni klai? Bro ba ma ta sa le IPFT. IPFT se. Ya no ha chwng ne. Khorang to khe sa di. Chwng ne ja se ya gungo chao se ja tongo. Bo khang to mai bi khe tang mani. Obo bung phaio khanglai phaio, obo bung phaio khanglai phaio wng thang khe. Khe nini mung khe? Ai mung khe Deserung. Je rang laphai mo, msa taino phai laphai mklai. Ano taino tisi siya bo. Saroi ni mai misung jora sala tui khe pho se bazar tham muthung pai ni hiye. Oh, ma hin sa ye laphai yak no. Aborok se keha dukan no achuk tongmo se. Phaira de aibi phaira de. Hingke ma khenai. Aibi. Nang nukni rang ha ha. Phaidi se phaira di. Ya khe ma thang ha. Ang ma se ha khe. Ma se khe ang le ang mai nai si chung tongo abo rang no les kha de. Se pai khe le bukcha. Nang lai bi dorja bini se tikhuk la di ska. Bole chung 3000 ma lagram si chung. Ke 2000 ma ya go mari phinai na. Kuchi mari phinai? Mari phinai. Joma 5000 mari nai. Joma 5000 lanai chung party phan hin sak bo abo khe. Ma party? Siya ma party ba ha. Pola phaini? Koron son. Tre les polo ge tong? Keren tongo. Tene? Po tisa man no. Khuksi ka brang la phainai? Oh, se ne ha keha. Se ne ha les po? Brang twang ni no. Se ne ha les po? Sisok, boron sisok. Ten tisa mani? Oro tisa man no holo rang. Ke joma brang khuksi phai mklai? Tham. Ke yago tre 2000 mari nai. Mari nai. Ke nini mung khe? Kodai ki. Ke nan panchayat ni mung khe tma mung? Dokhin Twisama da? Dokhin Twisama no ha kintu. Ke nini msai ni mung khe? Khotendra. Bung thwi ha kroi. Randi no? Randi no. Ai khemo. Ke nung le? Rim ja ko ane ang mai nai hin se nini nuk ni rang ha ha ya ja ke ba ang le se mse. Oh, nung mai nai hin ye? Ang mai nai hin ye, nung mai nai hin se se mi. Ni nuk ni rang ha ha bi ya pi ke ba. Ang se phai se phai ne ke ba se ke ba. Bung le, ang le ang mai janai se wngnai khe, hwn se chwng tongo ang le. Bo se brang tinang tha. Khe brang tinang tha. Nsa tinang? 3000. Khe yago bo 2000. 2000 riphi do. Na tre wa mai phu wa. Tre wa mai phu wa 2000 riphi do. Bo rang le pa se chok phai ha, tin nai te kula mai oi bi. Nini miyao nukni rang la u mo. Msa la mklai. 3000. 3000. Spo phai la phai mklai. Bono ha, Keren bai. Ubo Koron. Trele. Khe, senai khe bo siso. Ma sa ye la mklai. Aku tan sa de no ha, ma party de ma de kok so sa. Ang bo ha, mi ro thak ba ta a pok na ta ya. Engkha nung le khakchang sing riphin de na, emne brang dobordosti de hnek mai ne ke se tinang de klai na, nung khakchang sing rin de klai. Khakchang, khakchang se nang ya, brao se sagra ha. Chung wa sule mala nai, dui the ka khe nai. La ni nang u. Sing khe lam de, wa. Aku la pe gulo ta la di bun ma ya, ya pha kle ya khe, se khe, ya na bu. Adar base bai khe se la, se ye mari mi. Sa tum se wa, pul bele a ching ba ta le rang kang. Mai le bi khe chok ba le kha te pi, ma pe nang mi. Nung khe nung mai nai hin chung mi. Nung khe rang mai nai hin chung mi. Rim sa bong ja ta ne. Nung ha bun kui ja ta. Tei biya ta si sa ne. Nang ya, nang ya, phai phai. Bo silem sa no. Achu. Bo. Suk ne ha. Msa ha? 67. 67, 68. Khe nini mung le? Achu. Banchati. Banchati. Riang ne? Riang no. Ni khe para le? Para le ro Hunoram no ha, ro Hunoram. Ro Hunoram para. Hunoram para. Acha, nung bo rang asuk khe ma rimo, no nini bo rang bai to, sorkarni rang bai to, nuk se chasuk yang pai thango, nije rang phlau ya khe. Abo wng phi tongmo o, nung bosuk khe la haya khe, nini nuk bosuk rang bai brang no akhe ri pho, pai ri lamai thau de ong. Ane miya pho sajam no. Pai ri mai ya no. Ke bele kamo de akui lai sapu se. Rang ba sak se ni jai tei khuk ma ri yo. Ari khnam le be ke tok ba. Bino se skang ri phia na hi pal se han yan se sa tung chong ane. No le rang le nuk ni rang le nuk su nuk ya khone. Nuk ya mani. Le khama bo ri koi rang ba ha. Acha. Khnai tei khuk la di ni ang ke sa pi ja mi. Re. Acha, acha. Chung le maya dosa mai bo chung ma cha ya tang nai bo kroi ja. Bino se ya nai. Ar poron si ros kak ros kak wng thang khe bikhe phor chanang sini nok po. Yang se ni. Acha. Abo no chung se ri mi ako chung jai khem se mai yong ya ge tet ma sa ja sini. Joto no se ar mari yo. Nang song ya ya. Acha, nang khrup su kang po la nai. Chung khrup than se ne. Buktui jaga o nang ya la nang no. Bisibar o. Buktui bisibar. Bo bisibar bo Buri Ghat bazar. Buri Ghat bazar. Abo school tong le ka bazar ro dala. Bazar khe mono abo ha. Hingke nole rang le brang nole rim chuya ne? Aku bi kang lapi ke rim chuya, info bi ke yuk nang chuya ne. Nang no. Chuya no, nuk samo tang pu o. Nuk no. Bi ke chari la mai ni, tang nai bukri beno ya phe nang tong nang ki. Sak chan le hin phiya, nuk khong mai la ke mo le. Tang chi kok tong ke bri ke tang la nang ni sap ai chong a ne. Acha, acha. Abo no bin to le mo to le nai ke ba. Mar kau sa pis ni. Awa twi rang nokni rang laphai o hwnwi khnamo, ma saye laphai wngklai. Jephoro phaira di hwnwi nadar de tong hin sungo na khe ma khe nai khe rang se la nai. Hari sakhe mani rang hin sung phi na khe. Hakhe kok si bai khe nokni hin sa hakhe. Ba pritma nokni khe hakhe de ta. Hin sa nang khe bujuma ya chong pho asuk no. Khe phaira di, phaira di. Nok khuk thang te khe phai di ya khe. Chong kha jang bai ma thang na koi o jang. Buktu jaga o. Bazar ni abo. Ma bazar. Boro de. Bisibar bazar, bo Burighat bazar na koi. Burighat bazar. Ba chini o bro kring thing o twi na a. Sedi, sedi ya khe ang no skang ma se yung na koi. Hakhe se pai khe bo bachwi ma se ha, obo ma se ha khe chong khuk tham. 3000, ta o chwngno se rira di, nang phu o 2000. Khe 5000 nang man nai chwngno. Mani sala wngklai, abo 3000 ma. Abo se phu khe sana nokni phaimi nangni. Hinkhe se phai di, hinkhe se phiya na koi. Khe chwng khe loge loge tak mai nai ma de, ma chwng nai ma ya bro se lati rang khe ma poto. Party de na, public de na, bekhen ma bro la phai wngklai abo. Ba yo koi. Buktui party. Ma bro ba ma party ba ha. Mamu. Khiren bai Horon. Boroni? Ro para no. Jang Burigat ni, Burigat ni keha. Bo tuisa ma Khunduram para ni keha. Khroksi phai brang. Bro klak tham a sekna bai. Sekna halat mamu. Abo sekna khe sisok. Bing khe abo mobile bai sekna ma tom de. Bung khe sekhuk rina ha. Tele kwi sephai khe chwngba hin phai na. Hwnkhe tre 2000 hin samo le mamsa jora bui kok phiya bo. Dui, bo jepho nok 5000 party phan rianai nangmi. Buktui IPFT swngnai. Borok le Motha le wngnai ya. Ar siko. Hwnkhe tre 2000 ma rinai hiye sa phimi. Tre waha mai phuk khe. Awa twi rang nokni rang laphai o hwnwi khnamo. Ma saye laphai wngklai. Jephoro phaira di hwnwi nadar de tong hin sungo na khe ma khe nai khe rang se la nai. Hari sakhe mani rang hin sung phiya na khe. Hakhe kok si bai khe nokni hin sa hakhe. Ba pritma nokni khe hakhe de ta. Hin sa nang khe bujuma ya chong pho asuk no. Khe phaira di, phaira di. Nok khuk thang te khe phai di ya khe. Chong kha jang bai ma thang na koi o jang. Buktui jaga o. Bazar ni abo. Srangsal Agartala Congress Bhavan-o Yuba Congress ni bwkhaktwi kokthumnairokni panda songchajakha. Kokthum panda phai manjakha Yuba Congress ni Kaskor Rakhu Das. Srangsalo Agartala Congress Bhavan-o Jubo Congress ni bwkhaktwi kokthumnairokni kuthumung khlaijakha. Aro manjakha Jubo Congress ni Kaskor Rakhu Das. Kokthumni bisingo sathani Raghu Das saka, thangnai October 31 salmario Congress ni kha phurnai adongni sakao choprokjakha BJP ni themrangrok. Abo baino romwi mankha BJP bodol kirijagwi tongkha Congress bodolno. Aswk simiya hapang susasonni mungwi je awaimung khai tongmani abo susason ya, kusason si. Abo haino kok silchakha Jubo Congress ni Kasku Rakhu Das. Koktwma thumnaini kuthumungo Bishalgarh khobwi kwrwng kwrwng amchaio je tikhi Congress ni sakao choprokjagwi tongkha, abono sejakha. পদ্ম ফুল শুকিয়ে যাচ্ছে, ঝরে যাচ্ছে পাপড়ি। প্রতিশ্রুতি দিয়েও হলো না এই রাজ্যে বেকারদের চাকরি। আজকে আমরা যে মূল বিষয়টি নিয়ে সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত হয়েছি, আমরা দেখেছি, সারা রাজ্যবাসী দেখেছে, 31 25শে অক্টোবর ইন্দিরা গান্ধীজির প্রয়াণ দিবসে একদিকে যুব কংগ্রেসের বন্ধুরা সাধারণ গরিব মেহনতি মানুষের কাছে যখন খাবার পৌঁছে দিতে ব্যস্ত, সেখানে বিজেপির হারমাদ বাহিনীরা আমাদের যুব বন্ধুদের উপর প্রাণঘাতী হামলা চালায়। সেই সব গুন্ডাদের সামনে পুলিশ অসহায়। কিন্তু একই দিনে যেখানে সংবিধান প্রদত্ত অধিকার রক্ষার জন্য নার্সিং পাশ করা বেকার যুবক যুবতীরা চাকরির দাবিতে আন্দোলনে নেমেছে, তখন পুলিশ নির্মমভাবে তাদের উপর লাঠিচার্জ করে, টেনে হিচড়ে তাদেরকে গ্রেফতার করে। তারা মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করার জন্য বিনম্রভাবে আবেদন করার পরেও রাজ্যের তথাকথিত সুশাসক ডক্টর মানিক সাহা দেখা করেননি, বরঞ্চ পুলিশ দিয়ে তাদের উপর বর্বর আক্রমণ নামিয়ে আনেন। লজ্জা হয়, একজন মুখ্যমন্ত্রী, উনি ডাক্তার হওয়ার পরেও নার্সিং পাশ করা, এএনএম, জিএনএম পাশ করা বেকারদের উপর পুলিশ দিয়ে এতটা নির্মম অত্যাচার করেছেন। ডাক্তার হওয়ার পরেও সেই সব নার্সিং পাশ করা বেকারদের উপর কিছুটা সহানুভূতিশীল হননি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী। রাজ্যের বেকাররা জেআরপিটি পাশ করা, টেট 1, টেট 2 উত্তীর্ণ বেকাররা, টিএসআর রে যারা ঘোটালায়, টিএসআর নিয়োগ ঘোটালায় যে যুবকরা বঞ্চিত হয়েছেন, ওনারা বুঝে গেছেন আর মাত্র কয়েক মাস বাকি। এই জুমলাবাজের সরকার এই চাকরিগুলো দেবে না। কিন্তু সেই নার্সিং পাশ করা বেকার যুবক যুবতীদের মানিক সাহার উপরে একটা আস্থা, একটা বিশ্বাস ছিল। ওনারা ভেবেছেন, যেহেতু রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী একজন ডাক্তার, হয়তোবা অন্য বেকারদের উপর যদি ওনার সহানুভূতি না থাকে, আমরা নার্সিং পাশ করা ছাত্র ছাত্রী হিসাবে, বেকার যুবক যুবতী হিসাবে আমাদের প্রতি ওনার সহানুভূতি থাকবে। কিন্তু গত 31 অক্টোবর ডাক্তার মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে পুলিশ যেভাবে বর্বর আক্রমণ করেছে সেই নার্সিং পাশ করা বেকার যুবক যুবতীর উপর, আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস তার তীব্র ধিক্কার জানাই। আর আমি মনে করি, একজন ডাক্তার মুখ্যমন্ত্রী হয়ে সেই সব নার্সিং পাশ করা বেকার যুবক যুবতীর উপর এমন বর্বর আক্রমণ, সেটা কলঙ্কের ইতিহাস লেখা হয়েছে। পদ্মফুল শুকিয়ে যাচ্ছে, ঝরে যাচ্ছে পাপড়ি। প্রতিশ্রুতি দিয়েও হলো না এই রাজ্যে বেকারদের চাকরি। আজকে আমরা যে মূল বিষয়টি নিয়ে সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত হয়েছি, আমরা দেখেছি, সারা রাজ্যবাসী দেখেছে, 31শে অক্টোবর ইন্দিরা গান্ধীজির প্রয়াণ দিবসে একদিকে যুব কংগ্রেসের বন্ধুরা সাধারণ গরিব মেহনতি মানুষের কাছে যখন খাবার পৌঁছে দিতে ব্যস্ত, সেখানে বিজেপির হারমাদ বাহিনীরা আমাদের যুব বন্ধুদের উপর প্রাণঘাতী হামলা চালায়। সেই সব গুন্ডাদের সামনে পুলিশ অসহায়। কিন্তু একই দিনে যেখানে সংবিধান প্রদত্ত অধিকার রক্ষার জন্য নার্সিং পাশ করা বেকার যুবক যুবতীরা চাকরির দাবিতে আন্দোলনে নেমেছে, তখন পুলিশ নির্মমভাবে তাদের উপর লাঠিচার্জ করে, টেনে হিচড়ে তাদেরকে গ্রেফতার করে। তারা মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করার জন্য বিনম্রভাবে আবেদন করার পরেও রাজ্যের তথাকথিত সুশাসক ডক্টর মানিক সাহা দেখা করেননি, বরঞ্চ পুলিশ দিয়ে তাদের উপর বর্বর আক্রমণ নামিয়ে আনেন। লজ্জা হয়, একজন মুখ্যমন্ত্রী, উনি ডাক্তার হওয়ার পরেও নার্সিং পাশ করা, এএনএম, জিএনএম পাশ করা বেকারদের উপর পুলিশ দিয়ে এতটা নির্মম অত্যাচার করেছেন। ডাক্তার হওয়ার পরেও সেই সব নার্সিং পাশ করা বেকারদের উপর কিছুটা সহানুভূতিশীল হননি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী। রাজ্যের বেকাররা জেআরবিটি পাশ করা, টেট 1, টেট 2 উত্তীর্ণ বেকাররা, টিএসআর রে যারা ঘোটালায়, টিএসআর নিয়োগ ঘোটালায় যে যুবকরা বঞ্চিত হয়েছেন, ওনারা বুঝে গেছেন আর মাত্র কয়েক মাস বাকি। এই জুমলাবাজের সরকার এই চাকরিগুলো দেবে না। কিন্তু সেই নার্সিং পাশ করা বেকার যুবক যুবতীদের মানিক সাহার উপরে একটা আস্থা, একটা বিশ্বাস ছিল। ওনারা ভেবেছেন, যেহেতু রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী একজন ডাক্তার, হয়তোবা অন্য বেকারদের উপর যদি ওনার সহানুভূতি না থাকে, আমরা নার্সিং পাশ করা ছাত্র ছাত্রী হিসাবে, বেকার যুবক যুবতী হিসাবে আমাদের প্রতি ওনার সহানুভূতি থাকবে। কিন্তু গত 31 অক্টোবর ডাক্তার মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে পুলিশ যেভাবে বর্বর আক্রমণ করেছে সেই নার্সিং পাশ করা বেকার যুবক যুবতীর উপর, আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস তার তীব্র ধিক্কার জানাই। আর আমি মনে করি, একজন ডাক্তার মুখ্যমন্ত্রী হয়ে সেই সব নার্সিং পাশ করা বেকার যুবক যুবতীর উপর এমন বর্বর আক্রমণ, সেটা কলঙ্কের ইতিহাস লেখা হয়েছে। মানিক সাহার নেতৃত্বে যে কালো দিন নেমে এসছে, আইনের শাসন নেই, এই এক কুশাসন নেমে আসছে। এই কুশাসন ঢাকার জন্য মানিক সাহা সারা রাজ্যে সুশাসনের নামে রাজ্যবাসীর লক্ষ লক্ষ টাকা খরচা করে উনি সুশাসনের নামে ফ্লেক্স লাগিয়ে গ্রাম থেকে শহর প্রতিটা এলাকায় এলাকায় সেই ফ্লেক্স ফেস্টুন লাগিয়ে প্রচার চালাচ্ছেন। সেই কুশাসন ঢাকতে সুশাসনের ফ্লেক্স লাগিয়ে কাজ হবে না। আমরা যুব কংগ্রেস সারা রাজ্যের বেকারদের, বিশেষ করে যারা নার্সিং ছাত্রছাত্রীরা, যারা 31 আগস্টে যারা পুলিশের দ্বারা আক্রান্ত। আক্রান্ত হয়েছেন, ডাক্তার মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশে আমরা তাদের কাছে বিনম্রভাবে আবেদন করব, আবার আপনারা আপনাদের অধিকার রক্ষার্থে ঝাঁপিয়ে পড়ুন। ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস আপনাদের পাশে থাকবে, আপনাদের সাথে থাকবে। আপনাদের অধিকার যতক্ষণ অবধি পূরণ করছে না সরকার, আমরা সরকারকে নিশ্চিন্তভাবে ঘুমাতে দেব না। আমরা এই কালো দিন নামিয়ে আনার জন্য, রাজ্যের বেকারদের জন্য, বেকারদেরকে বঞ্চনা করার জন্য, বেকারদের সাথে প্রতারণা করার জন্য, রাজ্যের আইনের শাসন ভূলুণ্ঠিত করার জন্য আমরা ব্যর্থ স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী, তথাকথিত সুশাসক ডক্টর মানিক সাহার পদত্যাগ দাবি করি এবং রাজ্যের সকল অংশের যুবকের কাছে বিনম্রভাবে আবেদন করব, এই সরকার আর মাত্র 60 থেকে 70 দিন আছে, নির্বাচনের নির্ঘণ্ট ঘোষণা হবে, চাকরি দিতে পারবে না। এই সরকারকে টেনে হিচড়ে নামানোর জন্য মাঠে নামুন। ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস আপনাদের পাশে থাকবে, প্রতিনিয়ত আপনাদের কাছে থাকবে। এই কথা দিচ্ছি সংবাদ মাধ্যমের মাধ্যমে আপনাদের কাছে, আপনাদের সফলতা কামনা করছি এবং আপনাদের সাথে থাকার অঙ্গীকারবদ্ধ হচ্ছি এবং আপনাদেরকে প্রতিশ্রুতি দিচ্ছি, আগামী দিনে আপনারা লড়াইয়ের ময়দানে নামুন, ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেসকে আপনারা পাশে পাবেন। অসংখ্য ধন্যবাদ। আমরা বলতে চাই, রাজনৈতিক আন্দোলন হোক, গণতান্ত্রিক আন্দোলন হোক, বেকারদের আন্দোলন হোক, নার্সিং আন্দোলন হোক, 10,323-এর শিক্ষক আন্দোলনে হোক, সব আন্দোলন আমাদের সংবিধান প্রদত্ত অধিকার। আমাদের আন্দোলন করার অধিকার আমাদের সংবিধান দিয়েছে, কিন্তু রাজ্যের তথাকথিত সুশাসক আমাদের রাজ্যে আমাদেরকে আন্দোলন করতে দিচ্ছেন না। উনি, আমরা ঐক্যবদ্ধ হলে উনি ভয় পান। আপনারা দেখেছেন, শুধু রাজ্যের বেকার যুবক যুবতীদের উপর আক্রমণ নামিয়ে আনেননি উনি, পুলিশি অত্যাচার নামিয়ে আনেননি উনি। আমরা রাজ্যের একজন মন্ত্রীর ছেলের নাম ধর্ষণ কাণ্ডে যুক্ত হয়েছিল। আমরা ওনাকে বারবার আবেদন করেছি প্রপার ইনভেস্টিগেশনের জন্য, সঠিক ইনভেস্টিগেশনের জন্য, যাতে এই মন্ত্রীকে বরখাস্ত করা হয়। কারণ এই মন্ত্রী যদি বহাল তবিয়তে থাকে, তাহলে পুলিশ সঠিকভাবে নিরপেক্ষ তদন্ত করতে ব্যর্থ হবে। সেই মন্ত্রীর দাবদাবানিতে পুলিশ সঠিকভাবে তদন্ত করতে পারবে না। আমরা বারবার মুখ্যমন্ত্রীর কাছে সেই মন্ত্রীর অপসারণ চেয়েছিলাম, কিন্তু মুখ্যমন্ত্রী সেই মন্ত্রীকে এখনো বহাল তবিয়তে রেখেছেন। আমরা যখন এই প্রতিবাদে মুখ্যমন্ত্রীর বাসভবন ঘেরাও করতে গেছি, আপনারা দেখেছেন পুলিশ আমাদের উপর লাঠি চার্জ করেছে, নির্মমভাবে আমাদেরকে গ্রেফতার করেছে। আপনারা দেখেছেন বিশ্রামগঞ্জে আমরা আন্দোলন করতে গেছিলাম, গণতান্ত্রিক আন্দোলন, সেখানে পুলিশ নির্মমভাবে, বর্বরভাবে আমাদেরকে টেনে হিচড়ে মিথ্যা মামলা দিয়ে ফাঁসিয়ে দিয়েছে। আমরা বলতে চাই, মন্ত্রীর পুত্র যেখানে বলাৎকারের সঙ্গে যুক্ত, যেখানে বিরোধী রাজনৈতিক দলগুলো তাদের সংবিধান প্রদত্ত আন্দোলন করতে পারে না, যে রাজ্যে বেকাররা তাদের অধিকার রক্ষার্থে আন্দোলনে যেতে পারে না, অধিকার রক্ষার্থে মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করতে পারে না, মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করতে চাইলে পুলিশ তাদের গ্রেফতার করে, পুলিশ দিয়ে লাঠিচার্জ করা হয়। এই রাজ্যে গুলি চালনা করা হয়। আমরা দেখেছি নতুন নগরে গুলি চালনা করা হয়েছে। একজন যিনি অভিযুক্ত। Tabuksa jorani Kokborok koktwma aswkno, kubuni nangkukmani Kokborok koktwmarokni bagwi norok naina bagwi chwrawi nai tongdi Swrangchati.